et meie selle kuise e-vestlusringi teema on, kuidas toime tulla insuldi patsiendi lähedasena ja ettekande teeb Meelika Siilsalu. Et annan sõna Meelikale. Tere kõigile! Ma paari sõnaga räägin siis endast ja enda kogemusest, millel minu ettekanne baseerub. Et minu abikaasa sai insuldi aastal 2010. Insult oli raskekujuline, ta kaotas kõnevõime, vasakpoole halvatus ja taastumine oli väga vähene ja väga raske. Peale seda sain ma kogemusi siis 9 aastat, kuni ta meie hulgast lahkus. Mida ma tahan öelda kõigile lähedastele, et on üks väga tähtis isik, nii väiksed tehnilised probleemid. Panen korraks kinni. Et selle ma ise õppisin ära umbes 5 aastat peale seda, kui abikaasa insuldi sai, aga tegelikult oled sina kõige tähtsam, sest sa ei saa aidata, kui sa ise katki oled. Ma tean, et see on klišee ja seda on palju öeldud, aga seda ei räägita ilma asjata. Ja ennast kindlasti ei tohi ära unustada. Teine asi, mida ma aru olen saanud, kõik algab sellest, kuidas keegi mõtleb. See on jälle klišee. See on jälle see, et kelle klaas on pool tühi ja kelle klaas on pool täis. Aga see, millest sa alustad, kui juba lasta endale pähe mõte sellest, mis sa kõik kaotanud oled, siis see on väga halb algus minu arvates. Parem on mõelda sellele, mis sul alles on ja hakata edasi minema sellest, mis sul alles on, et kuidas seda ära kasutada. Ja palju sõltub sellest ka sinu lähedase taastumine ja ka mõtlemine. Noh, muidugi on iga juhtum on individuaalne, iga suhe on individuaalne. Me ju räägime siin praegu, minul oli abikaasa, ema tütar, isa poeg, isa tütar, eba poeg, mis iganes suhtes ollakse, aga kui see suhe on lähedane, siis te mõjutate üksteist vastastikku. Et julgege küsida abi. Ma tean, eestlaste kohta öeldakse, nad ei julge küsida abi. Minu enda kogemusnõustajana ütleb, et tegelikult see pole rahvuslik omapära. Meie hulgas on väga palju vene rahvusest inimesi ja mina ütlen, et nemad küsivad abi kohati veel raskemini, et seal on see, et perekond peab toime tulema mis tahes asjadega palju sügavamalt juurdunud. Et küsige abi ja küsige abi kõigepealt psühholoogilist abi, sest
nagu enne sai öeldud, kõik algab mõtlemisest ja mis tahes füüsilised probleemid teie lähedasel ka ei ole, on ikkagi nii tema kui teie kõigepealt on ikkagi see mõtlemine, sest kui see teade või arusaamine tuleb, et nüüd on juhtunud selline asi, lähedane on saanud insuldi, siis on ju esimene asi, mis te tegema hakkate, te mõtlete, mis saab edasi. Et ja seal tulebki, seal on väga palju abi psühholoogist või ka heast enda sõbrast, rääkige ja küsige abi ka ametiasutustel. See ei ole mingi häbi, see on täiesti loomulik. Võib öelda päris, noh, kuna ma olen ametilt raamatupidaja, siis me kõik maksame makse ja ühel hetkel, kui meil on abi vaja, siis see on täiesti loomulik, et me seda küsime ja seda ka saame. Et abi tuleb küsida ka lähedasel. Insult on ajuhaigus ja suuremal või vähemal määral see ka muudab inimest. Seal inimesel võivad ilmneda sellised iseloomujooned, milles teil polnud aimugi ja te ei kujutanud ettegi, et teie lähedasel võivad sellised iseloomujooned olla. Ärge arvake, et nüüd kuidagi see inimene on muutunud, see on haigus, mis seda teeb. Ja nende asjade mõistmiseks minul on endal läks väga palju aastaid. Ma, noh, tagantjärgi tarkus on teadagi täppisteadus ja sellepärast ma nüüd räägin, et küsige abi. Mina ei küsinud, ausalt ma pean tunnistama ja minu nii füüsiline kui psühiline tervis kannatas selle all päris tugevalt. Et seega abi küsimine ei näita teie nõrkust, see on ka asi, mida inimesed kardavad. Pigem see näitab teie tugevust ja teadlikust, kui te lähete küsite abi. Tartus on päris hea süsteem, on piirkonna sotsiaaltöötajad, minna oma piirkonna sotsiaalkeskusesse ja küsida abi. Saate päris asjatundliku nõustamist ja ka praktilist abi, ja teine asi, millest ma praeguseks loodan, et noh, Tartu baasil öeldes kliinikumis rohkem räägitakse, on taastusravi. See on väga oluline, mida varem see algab. Ja mida suuremas mahus seda saadakse, seda suurem võimalus on lähedasel taastuda ja te ei pea olema nii kaua insuldi patsiendi lähedasena, vaid tavapärane elu saab edasi minna. Ja tegelikult on siin suur osa ka perearstidel. Seega taastusravi, see tuleb läbi haigekassa ja läbi meditsiinisüsteemi. Et seda saate küsida kohe haiglast ja hiljem läbi perearsti jälle. Kasutage ära kõik võimalused ja mina veel kasutasin ära ka perekonna sääste ja meil käis füsioterapeut ja logopeed ka kodus, sest
selles mahus, mida antakse taastusravi nüüd riiklikust süsteemist, meie juhtumi puhul oli seda lihtsalt liiga vähe. Ja siis on selline asi nagu sotsiaalne rehabilitatsioon. Sotsiaalkindlustusamet. Seal on nüüd töös juhtumi korraldajad, kes siis olenevalt nüüd juhtumi raskusest, kas peaks tulema koju hindama või siis lähete teie sotsiaalkindlustusametisse. Jälle kasutage ära kõik võimalused. Sotsiaalses rehabilitatsioonis on võimalik tuge saada ka pereliikmetele. Seal on selleks ette nähtud vahendid ja kui pakutakse nõustamist lähedastele, võtke vastu. Sest ma tean, et paljud mõtlevad, et ma võtan ära kellegi või nüüd ütleme lähedase raha, et siis ta saab vähem ravi. Rehabilitatsioon ei ole nii palju mõeldud raviks, kuivõrd selleks, et te saaksite kodus ise neid harjutusi edasi teha. Samas on sotsiaalses rehabilitatsioonis palju nõustamist. Rehabilitatsioon ongi mõeldud nõustamiseks, et te teaksite, kust abi otsida. Asutusi on erineval tasemel ja ilmselt tuleb uurimistööd teha, kuhu asutusse minna. Aga minul on Tartu linna asutustega head kogemused. Ma olen sain, kui ma ükskord siin läin jõudsin, sain sealt head nõu ja tuge. Ja ka lähedane sai oma vajalikud teenused. Et selles mõttes jälle, mitte korda, et te võtate lähedaselt midagi ära, teile endal on tuge vaja, ikkagi see, et teie peal püsib ka tema püsti, kui nii öelda. Siin ma tõingi praktilise abina välja just Tartu linna kodulehekülje vastava veebiaadressi, kust saab toetusi ja teenuseid vastavalt teie vajadustele, sest kõiki asju kõik ei vaja ja sealt saab vaadata ise. Mida mina eraldi siia välja tõin, oli siis sotsiaaltransporditeenus ja ajutine ööpäevaringne hooldusteenus. Sotsiaaltransporditeenus on juhul, kui juhtum on nii raske, et vaja on liikumisabivahendeid, ratastooli või midagi sellist, mida tavasõidukiga on raske viia. Et sellisel juhul tuleb spetsiaalauto, aidatakse treppidest, aidatakse igatpidi liikuda ja no tegelikult ei ole vähetähtis ka see, et see sellest kõigest osa maksab linn kinni, et tasuda tuleb 1/3 oma osalust ja ülejäänu maksab linn kinni. Et keskmisel Eesti inimesel ikkagi selline haigestumine ja lööb ka materiaalselt jalad alt ära, et oleneb muidugi, kes haigestus, aga kulusid on päris palju ja sellisel juhul ka selline abi küsimine ei ole midagi häbiväärset. Ajutine ööpäevaringne hooldusteenus, varem nimetati seda intervalli hoolduseks. See tähendab seda, et inimest on ajutiselt võimalik panna linna kulul hooldekodusse. Seda on Tartu linnas ette nähtud ühe aasta jooksul 1 kuu.
Seda saab nii-öelda koolitada või siis kolmeks jagada vastavalt, kuidas kellegi vajadused on. Kui keegi tahab minna reisile, saab seda teha muretsemata, mis tema lähedasest sel hetkel saab. Siis jätkub ka taastusravi. Noh, asjad annab niimoodi korraldada, et lähedane on hooldatud ja sellega ei kaasne mingeid suuri lisakulusid. Või siis lihtsalt, kui on raske juhtum, siis tegelikult kuu aega puhkust sellisel juhul kulub ikka ära. Et sellepärast mina neid kahte teenust ma kasutasin ise. Muidugi on seal hooldajatoetus ja kõik muud sellised asjad, aga need kaks teenust olid need, mis mind väga palju aitasid. Mina pean ausalt tunnistama, et minu abikaasa oma viimased eluaastad elas hooldekodus. No enamikule eestlastele tundub see, et oi ei, mina kunagi ei pane ja mina kunagi ei tee. Ja mina olin täpselt samasugune, et ütlesin, et no tule taevas appi oma ehitatud kodu ja nüüd läheb hooldekodusse. Tegelikult tuleb rahulikult mõelda, mis on lähedasele parim, rääkida temaga, kui on võimalik, on ka juhtumeid, kus pole võimalik. Ja mis on muidugi see, et meediast on ka läbi käinud, et tuleb teha eeltööd, mis hooldekoduga on tegemist, millised on hinnangud, uurida sõprade käest, uurida tuttavate käest. Jälle see sama sotsiaalosakond oli hooldekodu valimisel suureks abiks. Ja sellised asjad on täiesti normaalsed. Loomulikult ei tohi lähedast viia kuidagi valega, teda ette hoiatamata. See kahtlemata ei ole õige, aga kui minu ettekande alguse juurde tagasi tulla, siis see sama psühholoogiline abi nii teile kui ka lähedasele aitab selliseid asju palju leebemalt ellu viia, et alati tuleb mõelda seda, mis lõpuks tulemuseks on. Et kui teie jääte hambad ristis oma lähedase kõrvale, aga ka siis võib midagi juhtuda. Mina võin öelda näiteks, et minu abikaasa oleks meie hulgast lahkunud 3 aastat varem, kui ta tegelikult lahkus, sest ta sai 3 kuud peale hooldekodusse viimist infarkti. See ei olnud väga raskekujuline südameinfarkt, aga see oli ikkagi infarkt. Mind ei oleks sellel kellaajal kodus olnud. Ta oleks olnud üksinda, aga hooldekodus oli väga asjatundlik medõde, kes kohe märkas, kui hooldaja talle teatas, kohe märgati, kohe võeti kõik, kohe kutsuti kiirabi. Ja nii uskumatu, kui see ka ei tundu, sellest südameinfarktist jäid väga minimaalsed kahjustused. Ta sai nädalaga haiglast välja ja selles mõttes oma insuldi järgne seisund oli tal endine. Aga kui ta oleks üksi kodus olnud, siis jah, ma ei hakka edasi mõtlema. Et sellised näiteid on veel.
Ja siin kohal saab öelda, et tegelikult oli ju hea, et ta oli hooldekodus. Et iga juhtum on individuaalne. Alati tuleb mõelda, mis just teie perele hea on. Ja kunagi ei tohi unustada ise ennast, sest sel hetkel, kui teie olete terve ja tema on haige, siis on tarvis, et teie oleks jääksite terveks. Sest muidu on kaks abivajajat ja kes siis olete. Et kuna ma töötan kogemusnõustajana ja ma ei tööta kogemusnõustajana mitte ainult puuetega inimeste kogemusnõustajana, vaid töötan ka puuetega inimeste lähedaste kogemusnõustajana, siis siin on minu kontaktid, minuga võib ühendust võtta, ma ei tee imesid, ma ei kuula tunde, aga mingitele küsimustele ma võin vastata ja alati ma helistan tagasi, kui ma sel hetkel vastu võtta ei saa. Parem on muidugi ühendust võtta meiliteel. Ma tänan kõiki kuulamast ja soovin teile jõudu ja edu abi küsimisel. Aitäh sulle, Helika, et mina siit omalt poolt lõpetan salvestuse. Nii.